massimo, cos'è? Pochissimo. Bravo Paolo! Via! Bona! Era un altro calcio. Dai, dai, Alex, dai. Guarda un po' più giovane che quei che picchia adesso. No, no. Cacciala, cacciala! Dai, no! Sì. No, la... Va a morir là, quando ormai non andiamo più a campo. Ma no, è vecchio. Mamma mia, che tira mai. Bravo, bravo! No. rigori per Fabio Maio. Enzo. Dai, no, dai, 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 Davide! Buono. Occhio, Davide. Dai, un tiro, dai. Uno, due, tre. Oh, vecio, campegia in area là! Via che male, fallo che male. fato qua. Che tiro. Bravo Ale! Bravo Ale! peso le altre, no? Bello. Ma perché? Ma parlori? Sì. No, no, no. Sì, sì. Cos'è cosa allora? Vai, fallo, dai! Adesso via anche finire. No! Dai! No, dai! Bravo Davide! Tira, tira il campo! Bravi, bravo! Bravo, fallo! C'è, c'è! Marco! No, no, dai, no, mi alza, Oh, vecchio, cos'è?